Bir pazar günü, baba oğul günümüz. Oğlum Mehmet ile ormanda bisiklet sürmeye gidiyoruz. Oğlum önden gidiyor, ben yetişemiyorum. Oğlum beni bekliyor. Çünkü çok hızlı sürüyor. Evet oğlum. Bir baba oğul gününde oğluma yetişebildim. Video çekiyorum babacığım. Evet. Merhaba. Evet, biz baba oğul gününden bir merhaba da arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda bisiklet süreceğiz. Umarım ormanın kenarında bisiklet süreceğiz. Evet. Hava çok güzel, bir Antalya günü. Yapma. İçeride yap, burada yapma. Oğlum hızlandı gidiyor. Yavaşla. Abiye yol ver.